Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang tiang muliakan dan hormati seluruh Dewan Asatidzah, ibu-ibu maupun bapak-bapak, kemudian yang tiang hormati seluruh wali santri dan santriwati yang hadir pada siang hari niki dalam rangka penjemputan sekaligus pengajian umum yang dilaksanakan rutin dua kali dalam sebulan. Tiang nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian saq hadir eleq sore mangkin niki atau eleq siang mangkin niki senantiasa tekicanan kesehatan, keberkahan, kemudahan rizki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sedeqman tiang mulai pengajian niki, tiang nunas jok tiang pelungguh senamian, silaq fokus, perhatikan napi saq tesampaikan, adeq ndaq sie-sie tokol te leq bawaq terop saq panas, dengan cuaca yang panas, adeq ente mauq mane-mane sekeq due telu faidah atau manfaat. Selain temauq pahale langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi silaq fokus, perhatikan, adeq ne manfaat. Adeq-adeq tiang saq kodeq-kodeq, perhatikan, para santri, perhatikan, jangan menghayal, jangan ada yang tertidur. Dengarkan baik-baik, karena ini mungkin pengajian terakhir kalian di pondok, insya Allah nanti akan kembali setelah kalian balik dari pesantren. Ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq siang mangkin niki, seperti biasa, tiang akan menyampaikan, karena mangkin niki jaq te bedait kance bulan Ramadan. Laguq mudah-mudahan te pade bedait. Tiang sendiri ndeq tiang bani pastian apakah jaq te bedait kance bulan Ramadan, ndeq tiang bau pastikan. Apalagi dengan lain. Diriq te mesaq doang ndeq tetauq. Dakaq te sehat, dakaq te masih bajang, laguq ndeq tetauq. Jadi, bedait kance bulan Ramadan niki adalah karunia langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun te mauq bedait, kemudian mauq te ibadah eleq bulan Ramadan niki, berarti niki kenikmatan saq luar biase. Sengaq napi? Sengaq bulan Ramadan niki adalah tamu super agung dibandingkan tamu-tamu istimewa eleq dunie. Amun araq pejabat dateng jok tiang pelungguh senamian, jauqan te berkat, jauqan te amplop, jauqan te kresek, paling sebatas makanan, sebatas kepeng, jaq te keloran untuk seminggu, 2 minggu. Laguq tamu agung langan Deside Allah untuk tiang pelungguh niki bukan sekedar membawa keberkahan, laguq membawa ampunan-ampunan. Tamu agung niki adalah tamu yang di mana di dalamnya terdapat ampunan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tamu niki memberikan kebebasan dan keselamatan untuk tiang pelungguh senamian dari siksa kubur dan siksa api neraka. Dan insya Allah tamu agung niki mangkin tiang ceritaq jok tiang pelungguh senamian, ape-ape jauqne, ape-ape selawat berkat saq jauqne untuk tiang pelungguh. Saq paling penting mangkin tenunas jok Deside Allah, ndeqman tetelat tenunas, "Ya Allah, pedait tiang kance bulan Ramadan. Ya Allah, beng tiang kesempatan untuk ibadah eleq bulan Ramadan." Ulama-ulama tiang pelungguh senamian niki jauh hari sediqman, setahun sediqman Ramadan, nun selesai bulan Ramadan, masuk Syawal, mulai nunas jok Deside Allah, "Ya Allah, pertemukan kami dengan bulan Ramadan." Araq ulama 6 bulan ndeqman Ramadan, nunas jok Deside Allah. Sengaq napi? Sengaq ie istimewa. Jangankan selapuqne tebedait niki, sopoq jelo doang saq teparan malam Lailatul Qadar niki khairun min alfi syahrin. Tebedait besekeq kelem. Tegawe ibadah eleq sopoq kelem saq teparan Lailatul Qadar niki khairun min alfi syahrin. Niki lebih bagus, lebih baik kance 1000 bulan. Berarti pire ratus taun teibadah, pire pulu taun teibadah. Sekeq jelo laguq mauq pahale puluan taun ibadah. Jari istimewa luar biase. Oleh karena itu, mangkin tedengah solah-solah napi basene Deside Allah, napi basene Deside Nabi tentang keistimewaan bulan Ramadan niki. Napi basene Deside Nabi dan para ulama, para sahabat tentang tamu yang agung gati niki, yang pantas tiang pelungguh persiapkan dengan ilmu, yang pantas tiang pelungguh persiapkan dengan tenaga dan dana. Ndaq sekedar tesiep-siep isiq jaje doang, sibuk isiq jaje. Ite persiapan Ramadan niki dengan ilmu. Salah satune mangkin lah, mane-mane temauq motivasi juluq, jemaq insyaallah tebelajah, tebedengah langan napi aran, langan radio atau langan TV, langan video dan seterusnya untuk bekal tiang pelungguh bedait kance bulan Ramadan. Manusie doang amun jaq dateng pelungguh persiapkan. Coba kire-kire ibu-ibu tiang. Misalkan, oh, mangkin eleq balen pelinggih jane dateng bupati kance para pengawal-pengawalne, kire-kire sembel dendeq? Ndeqman mandi, muente masih raok, masih simbong, masih tanaq bekas tengitak. Terus balinte masih berantakan, ndeqman tenyapu. Padahal sampun tebadaq, karing seminggu jemaq jelo Senen, jane dateng bupati, jane meriksaq, jane bedait kance pelinggih, jane juqan de napi aran amplop, juqan te beras. Masya Allah. Mungkin nun de tecerita sang de indiq tidem. Piran jaq jelo Senen. Piran jaq dateng saq juqan. Padahal ndeq jelas ape jauq bantuan ape ndeq. Jane juqan de beras setimbang, seton atau pire. Jane tebeng bantuan kepeng sejute, ndeqne jelas. Puase niki sampun jelas terang benderang. Maraq napi aran? Maraq matahari eleq siang bolong, jelas basen Deside Nabi, teampuni dose. Tame surge, lueq gati mangkin tiang sebutan. Nah, jari silaq berembe entante jemaq eleq bulan puase niki adente fastabiqul khairat, adente pacu-pacu, adente berlomba-lomba, adente balap. Sai saq misalkan ndaq tebalap, nu piq pulek sepanci, oh, tiang harus due panci. Nu es, napi aran, serombong, Tiang due rombong, nu tikel sepanci, tiang harus due panci. Berlomba-lomba, besongel-songel, lueqan kandoq, lueqan es, lueqan. Nah, harusne bulan Ramadan niki berembe tante. Berbangga-bangga, berlomba-lomba. Oh, ie bace sejuz, tiang due juz. Laguq bukan berarti jate besombong-sombongan, ndeq. Niki motivasi, napi aran, kanggo ente balap-balapan dalam kebaikan. Oh, niki hadir solat tarawih ndeqn wah, napi alpa. Oh, tiang harus hadir. Oh, niki lancar zikirne, lancar selawatne, lancar bace Qur'anne, lancar ibadahne. Oh, tiang harus lebih, napi aran, lebih langan tetangge atau langan saq lain. Coba dedengah niki tentang sahabat yang terdekat kance Deside Nabi. Sahabat Nabi saq paling tesayang, saq paling rapet. Mbe-mbe taoq Nabi mustin araq saq due niki. Mbe lain lalo Nabi mustin araq, yaitu Abu Bakar As-Siddiq kance Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Jari waktu niki sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ie jari pemimpin, ie jari khalifah. Laguq khalifah beliau niki biase lalo ngelining. Lalo ngelining, engat serminan berembe keadaan masyarakatne. Misalkan lalo jok pedesaan, lalo jok perkotaan, araq ndeq masyarakat saq ndeqman tesentuh siq bantuan. Araq ndeq masyarakat saq masih miskin. Araq masyarakat ndeq saq ndeqman bekelor. Lalon. Nah, araq sopoq eleq ujung pedesaan, araq dengan toaq sebatang kara, ndot eleq pinggir-pinggir dese. Nah, sahabat Umar niki salah sopoq saq tejanji tame surge oleh Deside Nabi, lalo nene. Setiep ne lalo, mustin dengan toaq niki wah bejulu mauq bantuan. Malem berikutne cobaqne aruan tane dateng, daitne dengan toaq niki sampun mauq bantuan. Malik berikutne penasaran. Padahal sahabat Umar niki melene ie paling bejulu saq bantu dengan toaq niki. Melene ie. Laguq setiep ne dateng, lebih aru dateng, ie araq bae aruan dateng. Penasaran, sai saq pejuluq tiang? Saq napi beng bantuan jok papuq saq toaq niki. Akhirne antihne bejulune sugul kelemaq-lemaq malem-malem arun. Ternyate jari antihne periksaqne, intipne langan jauq. Ternyate saq bejulu juluq sahabat Umar bin Khattab niki adalah Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Amun bahase ite, presiden umat Islam saat niki. Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, mereka ini adalah presiden, ndeqne menguasai negare doang, sekeq negare, tapi puluhan negare pada saat niki. Nah, laguq saking tawaduqne, saking napi aran, zuhudne, ie lalo atongan dengan toaq niki makanan kebutuhan, aden apene keloran untuk besok. Jadi maraq niki kehidupan para sahabat, ie berlomba-lomba, bejulu-juluan, sai saq paling julu gaweq kebaikan. Nah, ite teberusaha jemaq eleq Ramadan niki berembe entante teberlomba-lomba, tebejulu-julu. Sai saq bejulu dateng terawih, sai saq bejulu bace Quran, sai saq bejulu tutuqan atau khataman Al-Quran. Nah, apalagi bije jari tiang pelungguh senamian mangkin libur eleq bulan puase, silaq tearahan. Tenasehati, aden berlomba-lomba. Oh, anak dengan bejulun taek solat lima waktu. Oh, ante harus lebih awal. Oh, anak dengan ngaji leq musala, leq masjid, ante harus bejulu. Nah, jari ite dengan toaq harus temotivasi bije jari tiang pelungguh senamian, pelungguh pun harus motivasi diri sendiri. Jadi ndaq tepenangan bije jarinte, oh, seduaq mumpung ne libur, silaq. Mumpung ne libur, ah, meq tindoq-tindoq puas-puas sajuluq. Jemaq seduaq leq pondok temengaji, salaq. Jari kebaikan niki harus terus menerus. Harus ne terus menerus, ndaq sampai putus. Amun putus, jemaq males. Misalkan masa-masa libur, engkeh anak tiang puasan betindoq juluq. Puasan, ape saq mele puasan? Niki salaq tejari dengan toaq. Salaq beleq. Jari jemaq, amun tiang pelungguh bersama orang, bersama bije jari tiang pelungguh senamian, arahkan ape saq biase negaweq leq pondok. Biase solat lima waktu, arahan. Biase ne ngaji, arahan adeq ngaji. Dan kalian para santri harus memberi sebagai penerang bagi orang tua kelak. Jadi jangan sampai kalian sudah dititipkan di sini untuk belajar, sudah diperjuangkan untuk menyantri, untuk mondok, laguq uleq-uleq redup. Uleq-uleq justru membuat orang tua kecewa dengan toaqte sili doang gaweq ni. Ite seharusne jaq duduq inaq amante, ite teduduq. Jangan sampai seperti itu. Jadi, ketika kalian pulang, harus memberi cahaya untuk orang tua kalian. Yang biasanya orang tua kita di rumah jarang dengar Quran, maka lantunkan ayat suci Al-Quran. Keluarkan suara terindah supaya mereka mendengarkan. Jadi ada sebuah kisah seorang ulama ketika dia memperdengarkan. Jadi araq sopoq ulama, ie bace Quran jok dengan kafir. Kemudian bacaan Quran niki, kemudian sampai ini bacaan ini tumben tiang dengah. Tumben kedengah basen dengan kafir niki. Ni amun ndeq turun langan Tuhan, ndeqne mungkin seindah ini. Padahal ndeqne paham bahasa Arab, ndeqne paham napi maksudne. Laguq napi aran paham ini bacaan, bukan sembarang bacaan. Niki napi aran kitab suci, bukan sembarang kitab suci. Dengan izin Allah, orang kafir niki masuk Islam. Jadi, diceritakan oleh salah seorang ulama dari Saudi Arabia. Oleh karena itu, santri ketika pulang, para santriwati yang sedang menyaksikan sekarang di Pondok Putri, jadilah cahaya, jadi penerang, jadi pembawa hidayah untuk orang-orang tua kita. Sehingga yang sebelumnya mereka susah, banyak ujian, mereka akan bangga dengan lantunan-lantunan suara kalian. Kesusahan, kepedihan, ujian dan cobaan akan terasa ringan ketika melihat anaknya pulang, sholat tepat waktu, bangun tepat waktu, membaca Al-Quran, berzikir, tidak tersibukkan dengan hal-hal yang melalaikan. Ndaq justru wah tetepondokan, wah tetajah ngaji, wah teberajah Al-Quran, ngehafal Quran, ite sengke teduduq. Maraq basen sebagian orang tua, kalah-kalah batu, gonong batu sebeleq isiq sengkene, teduduq siq beratne. Wal iyadzu billah. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak tiang harus arahkan para santri supaya mereka rajin beribadah, rajin zikir, rajin ngaji eleq bali. Ndaq tejustru penangan dengan alasan periak tengat, periak mungkin eleq pondok lelah, lelah ngaji, lelah bejage ngapal, bu alur bengkeh mumpung, ndeq salaq maraq niki. Amun temisalan, mangkin maraq niki ibu-ibu tiang. Mangkin kire-kire pelungguh araq anakte leq dalem bali, bu kebakaran, kire-kire berembe respon tiang pelungguh senamian? Oh, aluran wah, ye maiq gati peniduqne. Oh, periak tengat. Ye maiq gati penidemne, aluran wah, apa jate langsung temakan napi ape saq mampun tejauq, ape saq mampun tedemak, selametan, dakaq tenimpruh, dakaq ite kene isiq api demi menyelamatkan bije jari tiang pelungguh senamian niki. Nah, maraq niki, tealuran bijente adeq maraq araq sebagian salah sopoq alur, bu nyenger nelaun, alur bejage sampe jam 3. Amun terjadi apa-apa, amun jari dengan lengi, sai susah? Ite sebagai dengan toaq. Kalau kejadian, misalkan alurane anakne wah, Engkeh seneng-seneng julu lalo betono jok Penas, begelamang, lalo jok mbe-mbe tono Mataram mengkedek. Amun terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, bu sai jaq susah. Ite doang jaq susah sebagai dengan toaq. Jari, sebagai bentuk cinta sayang tiang pelungguh jok bije jari tiang pelungguh, arahkan. Mengarahkan bukan berarti kejam. Ite suruq solat lima waktu bukan berarti te bengis. Ite suruq ngaji bukan berarti ndeq te sayang. Justru ite sayang adeq ndaq bae jemaq bije jarinte niki salaq jarine pasne bajang. Salaq jarine setelahne meninggal ndaq sampe tesentuh isiq api neraka. Wal iyadzu billah. Jadi begitu juga kepada anak-anak kami, para santri dan santriwati kami, maka apakah kita, apakah kalian ingin bersanding bersama kance dengan toaqte jemaq eleq surge? Tentu mele. Jari uleq teni, jarilah pelita, jari penerang, ndaq justru ite redupan api-api hidayah ini untuk inaq amante. Ite uleq seharusne bace Quran, bayu bermedia sosial, ngerep eleq Bali, ngerep endot, ndeq tetaoq gaweqne, mending ne ngelamang bantu dengan toaq ketimbang ne ngerep-ngerep laguq macem gaweqne, wal iyadzu billah. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan niki tiang akan membawakan satu dua yang penting-penting tentang keistimewaan atau berkat tamu agung saq tebeng jok tiang pelungguh senamian. Araq 15 lueqne, laguq tiang jauqan, tiang sampean jok tiang pelungguh senamian, due atau telu saq penting-penting. Saq pertame niki, bahwasanya saq maraq baruq tiang ceritaq niki, amun tepuase sejelo doang, maka Deside Allah akan jauhkan tiang pelungguh senamian dari neraka Jahanam. Neraka Jahanam niki empiq neraka paling panas. Nah, amun tepuase sejelo, Deside Allah jauhkan tiang pelungguh langan api neraka niki maraq perjalanan 100 taun. Maraq basen Deside Nabi, "Man shoma yauman," sai-sai puase sejelo, "fi sabilillah," di jalan Allah, "ba'adallahu minhu jahannam," jaqne tejauhan langan api neraka Jahannam, "masirata mi'ati am." Ini perjalanan yang ditempuh 100 tahun, berarti jauq gati. Tetejauqan sekilo doang bersyukur, apalagi niki perjalanan 100 tahun. Berarti ndaq lupaq harus tesemangat berpuase. Sengaq puase niki sebuah madrasah, maraq basen ulama. Jadi madrasah niki bukan madrasah yang berbentuk fisik maraq niki doang. Puase justru madrasah terbaik, pusat pendidikan. Madrasah puase niki lueq mauq teperajahan. Pertame, langan puase niki tebelajar bagaimana menghargai orang lain. Oh, meni idapne telapah. Oh, meni idapte haus. Oh, meni idapne lelah, tahen makan, tahen minum. Oh, iye meno idapne batur-batur saq miskin. Oh, iye meno idapne batur-batur saq ndeq bedue makanan. Jari niki mengubah sikapte, merubah kesombongante, kepelitante, kebakhilan. Akhirne jari dengan lume, jari dengan pemurah. Oh, nyakit aran dengan saq lapah niki. Oh, berat aran dengan saq haus niki. Akhirne maraq ngeni jarine semeton-semetonte saq ndeq girang bekelor. Oh, maraq iye idapne batur-baturte saq ndeq bedue beras. Akhirne terbentuklah sifat yang sebelumne girang perekengan, jari pemurah, yang sebelumnya bakhil, jari lume. Nah, niki. Kemudian dengan Ramadan niki merubah, melatih kesabaran kita, melatih kesombongan menjadi ketawaduan, membuang kesombongan adin tejari dengan tawaduk. Di bulan Ramadan niki ite tesuruq tunduk dan patuh jok Deside Allah. Ndaq tepatuh jok selain. Ite melatih diriqte aden tetunduk, berembe aden kelemaq ken jelo siang malem, aden te bersujud merendahkan diri jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui puasa niki, ite berusaha bagaimana aden te mulai tahan hawa nafsunte. Sengaq ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, puase niki bukan sekedar tiang pelungguh niki tahan diriq ndeq bekelor. Puase niki bukan sekedar tiang pelungguh tahan haus doang, ndeq naraq kenene. Sengaq basen ulama, amun tepuase hanya sekedar ite tahan makan, ite tahan lapah, tahan haus, niki percume. Ndeqne mauq, ndeq naraq perlu, ndeq naraq mauqte. Maraq basen ulama, araq dengan puase laguq ndeq naraq pahalene. Ie puase doang, lelah doang, tahen diriqne langan makan, maraq basen Deside Nabi, tahen diriqne mangan, tahen diriq lapah, laguq ndeq naraq pahalene. Sai niki? Saq paling penting niki khususnya ibu-ibu, jari dengan-dengan saq girang atong raos, atau atong keranti, atau mengadu domba, adine besiaq batur kance saq lain sambil begutu, tik-tik. Maun begutu telu, wah, empat raosne dengan. Apalagi 2 jam. Nah, niki basen Deside Nabi salah sopoq perilaku saq telangan puasente, pahale puase. Sah puasente, laguq ndeq temauq pahale, ndeq temauq keistimewaan-keistimewaan niki. Nah, maraq base Nabi, "La yadkhulul jannata nammam." Dengan-dengan girang atong keranti, atong raos, dengan girang pelagaq, adene besiaq, demen engat dengan besiaq. Kemaiq ruene besiaq ni aden begujel. Demen engat dengan antu bulu. Nah, jari sengaje. Nah, niki basen Deside Nabi, "La yadkhulul jannah nammam." Ndeq jaq tame surge dengan saq girang atong raos, saq girang pinaq dengan besiaq. Wal iyadzubillah. Apalagi napi aran saq lain lueq. Kemudian harus tetinggalan qauluz zur wal fawahish wal amal bi. Aden te ndaq bae gaweq suka caci maki, ngotong, nyumpaq, seniq, macem. Ucapan-ucapan saq lengi nyakitan batur, perbuatan-perbuatan saq nyakitan batur, tepuase, tejaga, aden berembe batur niki saq seneng. Ndaq laun siram aiq, siram nu, sili, tersinggung tetangge. Niki kejadian. Jari macem tane akhirne besiaq. Jari puase niki aden temauq keistimewaan, aden temauq pahale, tejagaq ndaq sampe tesakiti batur. Lebih-lebih niki bije jarin tiang pelungguh senamian, apalagi santri, tidak layak beketopong, wah pakeq seragam, wah kadu napi aran sorban, kadu sejadah, beli mercon jok gerung, bun pokan dengan. Ndaq dengan tindoq maiq penidemne, empokanne dengan. Nah, amun demen saq aran mercon nu, beli mercon bu anu eleq tamaq eleq otakte, ape nu, karung atau ember. Amun demen lalo bu empokan 10 bu kodong diriq. Paham ni santri? Nah, aden ie ndaq sampe tesakiti. Pelungguh misalkan bedue ente bai, pelungguh bedue anak, bejage kekelem, bu melet tindoq kegaleng, mare-mare tang, ngene ngempok kire-kire, alhamdulillah, seneng de ndeq? Mati-mati amun araq berang jari paleq dengan. Pelungguh misalkan bedue inaq amaq toaq, jantungan, tempokan mercon, kire-kire bu mati. Alhamdulillah atau sili. Nah, ndaq bae mangkin pelihara. Ni para santri, pelihara bije jari ente niki. Ade ndaq? Wah, adene seneng bulan puase. Bulan puase, bulan ibadah. Ndeq napaq bulan tao empok mercon. Ite ngikuti maraq dengan-dengan napi aran Yahudi. Ite ngikuti dengan-dengan saq kafir, wal iyadzubillah. Kemudian di antara keistimewaan bulan puase niki, adalah salah sopoq sebab tiang pelungguh tame surge. Jari salah sopoq sebab tiang pelungguh tame surge dan diampuni dosa-dosanya. Maraq basen Deside Nabi, "Fil jannati tsamaniyatu abwab." Ibu-ibu, bapak-bapak, eleq surge jemaq araq baluq lawang. Araq baluq lawang, embe langan tejaq tame lemaq. Fiha babun yusamma Rayyan. Araq sopoq lawang niki khusus untuk ite saq girang puase. Yadkhuluhu shaimun, saq kanggo puase langan lawang saq aran Rayyan niki dengan-dengan saq girang puase. Girang-girang puase, ie jaq khusus. Amun wah selapuq dengan saq puase niki tame, malik tempat ndeqn kanggo dengan saq lain. Niki ntan teistimewaan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, sediqman tiang bacean tiang pelungguh kisah tentang tobatnya seorang pemuda dalam bulan Ramadan. Sopoq, inget, bulan puase niki termasuk bulan tekabulan doe tiang pelungguh senamian. Jari amun dateng bulan Ramadan, nunas jok Deside Allah lueq-lueq. Aden tiang pelungguh tame surge, aden tiang pelungguh tekicanan kesehatan, aden bedue bije jari sukses, saq jari pejabat saq soleh, pejabat saq beriman, saq jari dosen yang soleh, ape juaq nunas jok Deside Allah. Sengaq bulan puase niki bulan taoqne tekabulan doente. Ndaq tesampe lupaq, harus temanfaatan. Kelemaq kenjelo piran juaq nunas untuk kebaikan dunie dan akhirat tiang pelungguh senamian. Maraq basen Deside Nabi, "Tsalatsu da'awat mustajabat." Telu doe saq tekabulan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun tebedoe leq waktu niki, ndeq jaq tetolaq oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da'watus shaim. Saq pertame, doene dengan saq puase. Saq kedue, da'watul mazlum. Doe dengan saq tezalimi. Doe dengan saq tesakiti. Misalkan, maraq baruq niki, ie puase, ie sakit, tiba-tiba araq dengan ngempokan mercon, sili, sakit, serene sakit, apalagi jantungan. Nah, niki doe dengan tezalimi atau tebait hakne. Nah, ie ngepean hak laguq tebait. Nah, niki doene tekabulan oleh Deside Allah. Ndaq bae tezalimi dengan sai-sai, walaupun dengan kafir, amun tezalimi dengan kafir niki termasuk doene tekabulan oleh Deside Allah, dakaqne kafir. Saq ketelu adalah da'watul musafir, doe dengan saq musafir. Nah, dengan demikian berakhirlah pengajian niki, laguq tiang akhiri dengan kisah. Yuzkar anna rajulan kana ma'rufan bainan nas bi kathratidz dzunub. Araq sopoq dengan bajang niki lueq gati dosene. Maksiatne lueq, dosene lueq, jarangne napi aran ibadah, jarang gaweq ketaatan. Ba'idan anit ta'ah, ie gaweq maksiat doang, jarangne gaweq ibadah. Hatta ja'ahu Ramadan yauman. Sehingga sopoq jelo pada bulan Ramadan niki, pas dateng bulan Ramadan niki, merasa berat, merasa gelisah. Maraq-maraq biase para pendosa mun dateng bulan Ramadan, mbe to tejaq nyampah ni, mbe to tejaq makan siang, mbe to te susah, gelisah. Selapuq tetutup, selapuq ndeq tebeng, selapuq ndeq tekanggoan, gelisah. Kemudian dakhalal masjid mutaraddidan. Tame jok masjid dalam keadaan ragu. Tiang niki tiang bedose, lueq salaq te, lueq macem jarang tesembahyang. Kire-kire ini jaq teterimaq taubat tiang oleh Deside Allah. La ya'rif kaifa yabda. Ndeqne tao ape tiang jaq mulai. Apakah tiang jaq solat, apakah tiang bedoe, ie bingung. Sengaq tumben ie gaweq maksiat doang. Fajalasa fi akhir sufuf, bun tokol eleq mudin saf. Ie takut, bingung ape tegaweq niki, ne ngaji, ne sembahyang, ndeqne tao diriq dalam kondisi nondok, ie ilaq, ndeqne sembel Isiq batur-batur tengat ilaq dalam kondisi ye tumben taek leq masjid. Tiba-tiba ketika imam membaca surat "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah", nu nedengah ayat, kebetulan dengan Arab, jadi faham bahasa Arab. "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Oh, ndeq mane dateng waktune dengan-dengan saq beriman niki ketika mendengar, ketika berzikir, kemudian hatinya bergetar. Ndeq man tiba waktunya ketika berzikir, kemudian hati-hati mereka bergetar. Kemudian fartajafa qalbahu. Nun dengah ayat. Nah, iye betiang suruq adeqn kereng ngaji, bija jari tiang pelungguh adeqn temauq penerang, cahaye, hidayah. Nun dengah ayat niki, fartajafa qalbahu, getar. Hatinya bergemuruh, bergetar. Kemudian, wa baka bukaan syadida, ye nangis sekeras-kerasne. Tenggiq-enggiq basen ite. Mendengar ayat niki, manik langan Deside Allah tesuruq adeqn te berzikir, adeqn te tobat. Wa qala fi nafsihi, setelah dengah ayat niki napi jawab, "Ya Rabb, ya Tuhan kaji, hal taqbalni ba'da kullu ma fa'alt?" Apakah kire-kire Deside Allah terimaq tiang, taubat tiang, padahal tiang gaweq kemaksiatan, gaweq zina, maling, ngerampok, selapuq tiang. Kire-kire Deside Allah terimaq ndeq tiang, terimaq ndeq tobat tiang? Iye bahasene sambil nenangis tersedu-sedu. Kharaja min tilkal lailah insanan akhar. Nune sugul langan masjid niki berubah engkah jari dengan saq laiq bermaksiat niki. Berubah total gare-gare dengah sopoq ayat niki. Langsung berubah total, jari dengan taat, jari dengan solah. Yasumu naharahu wa yaqumu lailahu. Amun kenjelo ye puase, amun kekelem ye solat malem. Wa kullama syadda alaihi al-atash qal. Setiap ne puase, amun ne haus, amun ne lapah, selalu ye hibur diriqne. Hadza atasyun sa'ah. Oh, lapah ni araq semendaq. Oh, haus niki semendaq. Setiap ne puase, panjeng jelo, panas, selalu hibur diriqne. Oh, haus niki semendaq, lapah niki semendaq. Fa kaifa bi atsyi yaumil qiyamah? Berembe jemaq amun te haus, amun te lapah eleq hari kiamat. Di saat jemaq matahari eleq atas otak te, keringat bercucur, araq saq sampe naine, araq sampe otakne, araq saq lebih. Berembe jemaq? Oh, maraq niki mangkin puase, tahen, araq semendaq, dateng magrib kanggo te bekelor. Laguq berembe jemaq panas dan teriknya, hausnya eleq hari kiamat. Wa fi ahadil ayyam kana shaiman fi harrin syadid. Eleq sopoq jelo pas panas gati, musim panas, panas gati. Ie taoqne puase. Fasaqata maghsyiyan alaihi minat ta'ab. Tiba-tiba ie paleng, ie rebaq, ie paleng saking lelahne. Kemudian ijtama'an nas haulahu, dengan-dengan niki kumpul. Laiq iene sengaq ie paleng. Falamma afaqa fataha ainai, nune sadar ures langan paleng niki, kemudian bukaqne kedua matanya, wa qala kalimat hazzat min samiha. Kemudian mengucapkan kata-kata yang menggentarkan jiwa. Ucapan-ucapan yang menggetarkan jiwa kita. Napi bahasane? "Wallahi ma asqatanil ju'." Demi Allah, tiang niki paleng, tiang niki terik, ndeq karena tiang lapah. "Walakin tadzakkartu dzunubi." Napi bahasane? Akan tetapi, kemudian beliau mengatakan, "Akan tetapi, saya ingat dosa-dosa saya. Fakhiftu an alqallah wa lam yaghfirli." Kemudian saya takut ketemu dengan Allah. "Walakin tadzakkartu dzunubi." Kemudian saya mengingat dosa-dosa saya. "Fakhiftu an alqallah wa lam yaghfirli." Kemudian saya takut Allah tidak mengampuni saya. Nggih, sampai di sini dulu nggih.